Maayong adlaw mga kaibigan. Paingon na pod ko manguhaog laog. Oh, naglong sleeve na ko. Nya, nag-helmet ko kay magbike ko manguhag laog na pod adto ko sa bukid layo. Ako ang kuha ag laog. Murag mga tunga tinguro kilometro or usaba ka kilometro gikan dinhi sa amoa. Kay mao nay duty sa kabilin sa ako ang papagmama. Tuwa dito among banwa nga gamay ba. May na lang. O nya magbike lang ko kay parang makasave ko sa plate. Ano ni mga kaibigan. Tuwa man dito ako mga igsuon. Dalang pong duaw-duaw ba. Amaw ni akong bike. Electric bike ra gud ni god. Kay may ning electric bike kay madadara gyud ba. Sige.